Кашни уйӑхра саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫлекен ҫын 13% тупӑш налукӗ тӳлет. Ӑна ӗҫе илнӗ организаци вара ҫав ҫыншӑн тепӗр 30% пенси, медицина тата социаллӑ страхлавшӑн налук укҫи куҫарса парать. Анчах та хӑш-пӗр усламҫӑ налук тӳлессинчен пӑрӑнма хӑтланать. Шупашкарти лару-тӑрӑва тӗрӗслеме прокуратура, налук инспекцийӗн тата хула администрацийӗн ӗҫченӗсем тухрӗҫ. Ултав тӑрӑ шыв ҫине тухатех тенӗ халӑхра. Гастелло урамӗ чарӑнури пулӑ лавккин ӗҫӗнче те налук инспекторӗсем унӑн хуҫи суйнине палӑртнӑ. Хут тӑрӑх кунта усламҫӑ арҫын пӗччен ӗҫлет. Тӗрӗссипе вара тавара хӗрарӑм сутать. Анчах унпа ӗҫе илнине ӗнентерекен пӗр килӗшӳ те туман. Этого продавца вы уже не... Ҫак сутуҫӑран тавара эсир пӗрремӗш хут туянмастӑр вӗт? Аха, пӗрремӗш кун ӗҫлемест вӑл. Первый год работы. Хӗрарӑм хуҫине пулӑшма килет тесе калать, коммерсанта чӗнсе илет. Лешӗ тавара хӑй сутать тесе ӗнентерет, вӑхӑтлӑха ҫеҫ тухнӑччӗ тет. Прокуратура ӗҫченӗ унран сутма ирӗк паракан санитари кӗнекине ыйтсан нимӗн те кӑтартаймасть. Налук ӗҫченӗсем усламҫӑна хӑйсем патне ӗҫ килӗшӗвӗ тунӑ хутсемпе пыма хушрӗҫ. Кӑҫал республикӑра 2000 ытла организаципе усламҫӑна тӗрӗсленӗ. Кашни виҫҫӗмӗш тӗслӗхре йӗркене пӑснине палӑртнӑ. Ҫынсем сахалтарах ӗҫленӗ тесе кӑтартма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем укҫа сахалтарах тӳлес тесессӗн ӗҫ вӑхӑтне те пӗчӗклетеҫҫӗ. Ҫавна пула пирӗн налук пӗчӗкленсе пырать, вӗсем сахалтарах тӳлеҫҫӗ. Ырӑ тӗслӗхсем те ҫук мар. Трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ автосервисра икӗ усламҫӑ шутланать. Ҫакӑ та инспекторсене шиклентернӗ. Тӗплӗнрех тӗпченӗ май ҫакӑ паллӑ пулчӗ. Сервис хуҫисем пур ӗҫе те хӑйсемех пурнӑҫлаҫҫӗ-мӗн, саккуна пӑсмаҫҫӗ. Унтан комисси Калинин урамӗнчи пӗр кафене ҫул тытрӗ. Кунта, паллах, официантсем те, ӗҫе йӗркелесе тӑракансем те пур. Пӗри те официаллӑ йӗркепе вӑй хумасть. Административлӑ кодекса пӑхӑнманшӑн прокуратура кафе хуҫисем тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарать. Должноҫри ҫынсене ҫак саккуна пӑснӑшӑн 20 пин таран, усламҫӑсене 10 пин таран, организацисене 100 пин тенкӗ таран штраф тӳлеттерме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров.